Haleluya. Ngangan ni Yis Kristo. Pateli to adasikay. Ka ona sasowalen no mako. Pakayni to niya mako a pitoor to 信耶稣教会. Han ako i 'ayaw ko sato lalingatan no sasowal i, aka samaanay. Iraay, nikitini to ira piliyas to kitakit. 民国34年, itiya i tatiihay ko lood itini i Nangiw. O hikoki to no Padaka, tayniay to Taywan. Yana caay ka tahini, tayniay to. Samaan haw i, oya lomodaya a sofitay, kapah no niyaro' tayni i Nangiw. Malafoloay to, malaholiway. Samaan haw i, caay to pakatahira ko nipaosaay no Dipong. Samaan itiya haw i, o Dipong ho ko midipotay kitanan no Taywan. Saka, ora ta Dipong. Ano caka paosay o sofitay, maan ko hakaenen nira. Ano caka patayra i ko hatimolan no cecay kowang i, maan ko sapilood nira. Pakalomaloma' to ko Dipong. Nimaanay ko Dipong pakalomaloma', nifakciway to ariri. Samaanay kora pifakciw ira i, mafana'ay. Tolo, tolo han nira ko lomaloma'. Namo loma', tolo poti. Namo loma', lima poti. Namo loma', mo^tep poti. Tayra itini i pakolongan. Ano cikapiay ko kolong. Ano tatosa kora kolong. Ya, onini, pasadaken, renaf, ano Dipong. Marenaf to, o sarenaf haw i. Ya to kasawsaw. Ira kiting, kiting han to. Tayra pipasokan to kolong. Misanga' to kowan to. Mipalafolas to 'asal, seraan, caay pakatahira. Tini i timol i tatihi no Filipin, reneng, reneng, reneng sa ko cifar. Tora micoro'ay, samaan haw i, ira to kora mitakeray no ada no Dipong a Padaka. Ora ta sofitay itini Nangiw i. Awa to ko kaenen nira. Awa to ko timol a. Ano awa to samaan, sapater sato. Saka oya kalolood nira. Kanga'ayay. O roma mapatayay to haw i, o roma caay kapatay, itira raw to Padaka malaholiw. Hatiraay ko katahati to tiya, 民国34年. Nikini haw i, niharateng to ko hongti no Dipong i. Aya hatini han nona lori. Mana tahini to kona hikoki no ada i. Yo to sawa ona kitakit nimaan. Odeng to. Nikini haw i. Tosiyang sato korira hongti no Dipong. Itira to haw i. Mana mitosiyang. Samaan i tayni kora hikoki. Tefadan no Padaka ko mana han no namo ko kinsi pakotang. Ha? 原子弹。 A, 原子弹 o. Hay. Tefadan nira itini Dipong 关岛. Ya cecay a timera. Tay, Ifekang kora mitefaday a. Mapawca'ay kira i fatad kora timera haw i, o pakanengnengay ho. O masenapay ho nora timera toranan. Tangsol sanay haw a, ciyati to, itiya haw i. Pinaay ko mapatayay. Manga'ay to sepat a sowal a mang, mapatayay no cecay a timera. Ora ko sina'adan no hongti no Dipong. Pikosaan to ko nga'ay. Hatini, tetep pakatayra ko sofitay, tayni to ko taw. Ano o papatoker han haw i, sina'ada to rapising, sina'ada to finawlan. Ato sanay ko roco'ay, tosiya, kosang sato, sa ira sato sowal no Dipong. Pasela' malalood sa kiya, sa. Hatira, itiniay 民国30年. Noni tosiyang haw i, maala to no Kowaping kona Taywan. Nano Dipong haw kona Taywan, o Kowaping to, tanini, 已经, pina to, 民国34年, 已经75年 to. O hatiraay korira haw a, datiih no o kitakit. Rikini haw i, o Kowaping to ko midipotay kitanan. Saka ora tayniay itini Nangiw hananay haw a, kapah no Dipong ho, no Taywan ho. Raop sato minokay. Ya malaholiway, panokayan to no Padaga. Sa mademak sato minokay ko ma'oripay ho. Awaay minokay. Awaay to deng to. Awa, tanini. Awaay to korira. Hatiraay. Rikini haw i, ira to ko soksok no Kowaping to kapinokay to no malasofitay. Sa no niyam a kasofitay i, tini saan to Taywan to kadipongan no kalasofitay. Cowa to katayra i Nangiw, manang pikalican, kalicen to sekora, cowa kata tena'an no taw itini tenok no riyar. Cowa to tahira. Kapitimokos to ko nga'ay to Taywan sa, timokos han to niya. Itini sa kami i Taywan, hatira. Saka ikor pa to, tosiyang to haw i, o Kowaping to ko midipotay. Hatira. Sawasawa haw i, ira to korira sowal no Kowaping. O kapah a tamdaw. Anini ano mapacem haw i, aka caka picanciya. Sa so'elinay haw i, fereng sato ko kapah no tamdaw, no kasaniyaro'aro. No mita o 真空区 hananay konini a, 真空层 na. Saka, itiya tiya katip no 卫生所 na hatira tiya terang a nakofaan, itira pengpeng. Sa itiya ko niyam a inatalan itiya. Sa, samaanay sa kora Kowaping. Samaanay sa kora Kowaping. Inay, nengneng a ko Kowaping haw i. O tamdaw to haw a. Ka, hatira haw i. O cadong ira i, saan no Kowapingay to haw a. Nako sa, 9月, 11月份, padang anini nona folad, o kasinawan to, o hatira i saka. Tomes sato ko kapah. Nani tira i Sa'aniwan haw i, i Kakacawan i, tayni tini iya, Tolan. Mapolong itira kincowaay to a maro'. Rikini haw i, tala'ayaw to sasepat tapang. Ira ko Kowaping haw. Ya sano Dipong nira, ya sano Payrang nira, sano Kowapingan nira, sano 'Amisan nira, sano Likolay. Ya micilakay tiya sano 'Amisay ya. Ci Timohok. Mana namo ngangan nira ci Timohok, ano ya haw. Hatira, ira saka kimad ni Timohok haw i. So'elinay sa ko kimad toraan. Anini kira i, ira to ko faki ita kiya. Ira to ko wama ita kiya. Ira to ko ina ita kiya. Nome ita koninian ya. O tato'asan ita koninian haw. Ano 'awol kora nipalomaan haw i, ira ko tefo' nora 'awol haw i. O 'awol ko tefo' ira. Ano fitonay kora nipalomaan haw i, citefo' sa i, fitonay i, cicekelay. Saka kita na hatini, ira koninian. Nani tipay a faki ita, wama no mita, salikaka no mita haw i. O no mita konini. Saka kamo na hatini o kapah a tamdaw haw i. Manaw sanimanima no namo saw. A mitoor tonini a kimad no Tapang han haw, a faki no mita, wama, a salikaka no mita. Sa ko sowal, hatiraay. Saka, ako, anima na haw ko tolo a folad. Tora tolo a folad haw i, mitilid kamo. Matatanam kamo to caciyaw. Cilifon kamo. Cowa mafesol ko 'alofo namo. Sa ko sowal. Itiya manikaway ko niyah. O samaan o kalarodan o a mihecaan kira. Saka macango'otay to kakaenen. Saka hatini i, milifon. Hani i ca milifon. Mitilid i, matatanam i, malepon ko tolo a folad i. Ikor nora nana haw i, falefalen to kamo haw i, patayra itini kasaniyaro', malatapang to kamo. Sa ko sowal nira. Aya, o kiya ira, malatapang kita sikiya. Aya, o kiya. O, samaan ko miso sa ita. Mitoro ko miso. Mitoro. Ako ni maan toloay folad. Ika mita ni maan tolo a folad. Malatapang sa i. Tomana a itini sa i loma' i wikowikol no kolokolongan. Ya, ora ta mako i, nokay to kako. Saan ako ya wama niyam, ata wina. Ama, ina, o saan nora a tapang a, kami haw, o faki namo kami, o wama namo kami, salikaka namo kami. Anini, no mita konini. Saan ko sowal ira. Hatini haw i, patirinen ko sowal tamowanan haw. Mitilid kamo, a tatanam to caciyaw. Tolo a folad. Malepon ko rira tolo a folad haw. Malatapang kamo. Saan ko sowal ira ama, ina, anak. Ay, ay, ay. Sasamaan sato saway. Hatini ko sacefacefangen i, safinawalan i, o sakaomah i, cima to ko mami i, papakaan to kolong saw. Hakowa sa tolo a folad no taw, mitoro ko taw i. Ya, ikor na malatapang to i. Adihay to ko milalifon a payci. Tomana a itini sa i kolokolongan ko kami saw. Nga'ay to ama, lowad sa kako, tayra kako, ano. Aka to, aka to, aka to. Cowa a tayra kako i, tanamen ako, tolo a folad, malatapang sanay. Nga, malatapang kako haw i. Nga, ya to ko tataro namo a hasaka'orip a maliteng, anak. Iraay to ci Sowang i, safa ako i ci Sowang i. Misawaday ko ira ni tilid i, makenaw, Ira ko ay kolong, tatiya namo to mamisacefacefan, anak. Aya, sa pacici sa kiso sa, way. Hay, ano, o taw to, sa ko hatiraay to ni mako taw. Sa ko sowal ira. Ora nakaigi itiya haw i. Sa ko na sowal awa. Aka pisanimanima kamo. O. Mala, malasawad ni mani ora. Ono misangka'ayaw mamin tilid haw i. Cilocek to mamin a malatapang. Sanay ko sowal ira, ama, anak. Aya, sa, mamecek sa, tora malitengay, hatiraay. Apa sa misato? Somowal to kako ama, 再见. Anak, aya, pacici sato kona, i ngato sa, sato kiya wama, tawina. Iraay ci Soan. O, caay ko ano mitoor i, samisimisiay ho i. Nga'ay kira sa, ano ikor sato ko mira mamana, o papisimawin to kolokolong. Saka, tayra to kami itini i Singko. Tayra to kami i Singko itira tora, tipena o i Singko haw. Rayara sato ko tosiya no, ya, no Dipong a tosiya ya, malekaka no ya, maya mimingay to lako, hatira, kalisi to kami itira, kalisi kami itira haw i. Ya, pastimol no makatay itiya talangan, tira. Ya, niyam a loma' haw i, itira i Taliwan, awaay to, maalay to no riyar. Awaay to, ya niyam a nalacolan, ya omah na, ya, na safak, ya tempaw. Itira kami a loma', itira ka lowad ako. Mo hatira saka. Tayra haw i, wasa! Wasa, ala kiya wa, maratingay niya. Ay, minengay ko sami sa tini. Tayra to i Posong kami haw i. Pengpeng sato kami itira. O polongay to nantini i taw. Nantini itini i Fanaw. Nantini itini i kakacawan no Singkoan haw i. I kawalian nora ya Hoing. Ira ko pitisan itira to no mangkiya. No kocong, no fafahiyan a, kocong sa ko itira i. Ira to, apa, sato kami itira. Saka, palahoken nira kami. Cecay ko pintang, to. Tomes ko titi. Tiyoran nira to tamana haw i. Cecay ko pintang, enemay. Ma'araw ico ko titi itiya. Ma'araw, adihay a kana awaay. Itiya caho sa kami iyo. O, mikakanenga. Wa, ay, o. O limela tanan o ama malatapang. Sato ko romaroma. Ayan, ayan. Dikini haw i, lopot nira kami. Mita to to cokor. Ya, kapin. Tayra to pitala to hoco sanay. Tatimol to kami. O, ko sowal ira, na kapin. Mana han niyam sa, pasowalay tati ci mamafana'. Deng ori, ita to to cokor. Hatira kami, maca to milapalapay to maymay. Hatira, mafana' nimaan to maan sa. O, cacay ko maan to no waping ira. Hatira so, sa hatira nilawpay to maymay. Kiya rakat niyam, tayra to kami haw i, dikini, ya, sakerker to ko romi'ad, pakalisan nira kami. Ay, ano pikalisan niyam, cinamalay haw i. Awaay ko ahenan. O hako to picolaan to dafong a hako haw i. Itira. Cecay a hakoan, tayra 50. Itira apa, raan a hoco no Dipong haw i, caay ka hatira nito. Samaan i, tolo, tolo, tolo ra to motang. Kora, Hosoy itiya, itiya to 民国30周年 itiya, tiraay. Saka, mata'ayaw kora to, pak, pak, pak. Tahira, ira kami i Kaliw ko, o papacem, salafi sa, nani tini Posong, tahira i, 应该是 anini a kisiya sa, 3个小时, 2个小时 ko cikay. Itiya, nano dadaya, tahira i Kaliw ko, o papacem, salafi, nok sa kami. Itiya tatelang kiya. Tatelang a, 火车站 no Kaliw ko. I kawaliay coka itira to na, 新疆 na itira. Saka, itira mapolong kami aw. Lopon tira kami, anira kami aw. To, ira kiya tokos kiya, ira kiya 山上 hananay, Maruyama. Itira to, wali to mato no Kaliw ko a kapah to no Posong. Pelepat to, mas to kami itira. Ta tomac a saliw i, niyam i natahalan i awa. 差不多，17岁 talafafaw, tiraay. Saka no mita no niyaro', o Hoping itiya haw i, 40多位, o romaday, saka o roma i cifafahiay to, o roma i ciwawaay to, o roma haw i namalasisiay to, o roma nano taykin, hakosi, kaka nona wina ci Singko, o singsi no Lipongan ho. Saka, o singsi a tamdaw, 应该是, o, tadamaanay yo, to malasingsi to Hoping, sawad sanay. Hakowan i mako to ro folad. I sawad to ran, kinacococowan to mako a kalatapang. Sanay ka hatiniay. Atiya ni Nakamura ci Kacaw, nira to soran. O singsi no Kalipongan o, sawad sanay. Malasingsi to no Kopin, malasingsi hananay no Kopin, sawad sanay. Ito ko to ro folad. I sawad to ran malatapang. 'Alomanay. Ya, mitooray to, malakapot itiya haw i, o Lamingkok, Lakiho, o Lasonting, Laingkay, yo, sepatay a kapot. Saka 40多位 ko mita to misaciay to ranan. Saka tahira sato haw i, romi'ad pakaen tira kami. Saka ira ko kimad ira itiya. Ira saka kimad ira itiya haw i. Kamo na itini haw sa i, coyakan. Ano iraay ko sapinokayanan namo. Matini no roma nengnengen haw i, tatosa, tatolo. Nokay kami, tasikolay ako to ina ako, tasikolay ako to, o fafahi ako, wawa ako. Ano sanay kamo haw i, ya, ayay to minokay. Ya, aka pacici, ya, ko sowal ira. Aya, minokay han saw ci. Ya, mitangisan konini, ya, hakowa ni mako to ro folad saw, malepono, minokay to i, saka malatapang to han. Malatapang ko tao i, ya, to mana, ay, tira sa i, wikol no kolong. Wa, to ko nga'ay. Oray, kinisaan kamo saw ni, sa ko sowal ira. Saka, aya, sa Kalipongan ho, pakinsaay kita i Potongko. Anini sa, ira ko kinsa nona Koping i, Tongko han i ma, sato kiya mako harateng, ya, romaroma, hatiraay saka, ora pikinsa nira haw i, tosa ya ca. Nantini, so, tayra tora fawaan, makat. Tayra i kawili, tayra tira, sapoto, o, ini ko ray tora sadak. Ano matafesiw kora haw i, caay tosa, Tongko. Sowal sowal ira, samaan ko ni, na demak ira. Nengnengen satapang to. Ya panganganan to ira haw, satapang to. Parakaten nira. Maka, nengnengen ko rakat. Tayra cira. Wa, tongko. Tayra cira. Maka, tayra cira. Ye. Mana. Nga'ayay sa kiso. Tayra saan. Hay, tayra kako. Tongko. Kiya, ira kiya tahatotorokan haw i. Ira kiya mapi'erasay. Oya na rakat ira. Sanay. Tayra cira. Ye. Mana tira ko rakat iso. Hay, iso ni tatireng sa, maro'ay kako. Maro' kako haw ma'ipel i. Adadaay kona ma'ipelay. Kona ako, o, adadaay ni maan kako. O, ya ka'ipel ko iso ni ama. Tongko. Ya. Tayra to tira, tongko. Rikini, rikacay. Eh? Makapay ko rakat, o, tongko. Tayra tira. Nengnengen, ye? Mana hatira kora mata iso. Makilac. Potongko. Cowa, o, iso ni, macoca'ay kako, necenecen ko haw i. Saka, o, mana nga'ayay mata ako, ara, ha, tongko. Sa hatira, awa ko masawaday. Hatira kano maksaka, miliyaw sa ko sowal ira. Ano ira sa pinokay no mako, minokay. Kawas mita niyaro'. Ira kita tosa. Na, minokay to kami salikaka, salicima, ya minokayay. Ci Kayama, wawa ni Komong, wawa mahan, kaka ni Towana, ya 校长, ci Kayama, aw. Kami sa ci Payrang, ci Tangli, ya Kiing, ci Likesay, tatosa. Ya, nokay to kami salikaka, wa hati, tasisikor kami to i loma'ay. Ya, ay to ko harateng saka tapangaw namo i, sa ko sowal ira. Ay, ipay sa kami, ako ni mato, ora, nokay, ano, tacoco'an to ira kita i. No, tatiihay ni manira to ko sasalen no malitengay a sarong a lifon. Hani ya maw, hay, nokay to kami. Nokay kami tatosa, ci Kayama, ci, iya, Payrang, ya Kiing. O, hatira ko mita, o, Hopingli, 40何名 ko mita. O, Hopingli asa, hatira saka, lingini haw i, ya, lingini, wili sato ko cidal, to malahok. O kahanan ni kinsa, ya, nikali to tosian sawni sa kiya. Ya, tacowa kita. Tayni ya sa, i 'Amis. Ora na kami haw i. O tatayra o Kalingko, o niyam a 'orip, o Posong to haw i. Tiya to ka pakatahira, malitengay tiya haw, hatira saka. Ira ya haw i. Na, itini i wili sato ko cidal haw i. Sa'osien to ira, cecay tosiya, 40名. Rayaray sato ko tosiya. Lingini haw, pakalisin to ira kami itira haw. Tahira sa kami i, iya i, tatenokan to ira takilis haw i. Hatiraay to ni mana kakahad kiya lalan, patatodonganay no Dipong ko kalopakatan no tayra no, itiya to 民国34年, lalan no ra takilis. Ya, nengneng pasino, wa, ato mikalicay to hipoki, kacalemceman to, hatiraay, mafahalay i, likili kera, ya to ko toman. Tayra kami itira i, ira haw i, ya, Sontef sato ko to'eman. Sinaw to, kakelkel sato, teyho, noka iki haw sa to kapitoor. Matini sasinaw sato i, sato ka ngaliwliw no niyam. Rikini haw i, teno lafi, tayra kami itini Pato. Tayra minengan ako kiya, kaitira niyam tiya, itira ci Pato, nako, o, ira ko kang no lalan, pitilidan noya kiya, no kocong. Itira. Polo nira kami, patayra nira kami nikelik. Itiya to pasalafi, ato nira kami awa, palilaman to riko', ano riko' haw i, o, takomod a riko'. Ya, riki pakalafi to nira kami haw i. Pakafoti' sa tamiyanan haw i. Itira i 'alo haw i. Sa'osiran, caka saan. Sa'atira na pitaring to foting. To kiso, atini ko kafoti' iso. Miso, macaso'i sa mafoti'. Atira. Macaso'i sa mafoti' haw i. Samaan i, ya caka mino'. Ora na, o, mafahalay ci koco to ya, tafi hanay no Dipong, mahanekay haw, ha, kocokoco, ay, o salipa no tati, mahanekay no ngoso'. Tira ko pacaco'ico'i sa ni, masina, ali ora kafoti' ira sa. Ay, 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 sa ati, sa ati, loka, iki haw, kiya mawaharateng, to ini haw i. Coto kanga'ay minokay, ati, papacem sato haw i. Ya, ciho sato. Ima mitengitengilay. O maan a, o kina awa to cacay kafana'an kira. Ya, coyaken to anga, arasarasara. Ya, ikini to, papacem. Ya. Misatapang to kami ni Kongning. Ya, awaay ko kowan. Samaanay ko Kongning. Ya, lico! Ya, mana sa. Ya, siyang o, cowan. Mana, kicowan. Apa tayi ci kicowan. Apa tayi ci kicowan itira kicowan. Ya, siyang yo, cowan. Mana sa, siyang yo, siyang yo sanay. Yodi, sasi'ayaw. Sasi'ayaw. Wa, wa, o sa ko to. Ay, siyang kini. Palilaman nira kami to kowan. Tira. Sikapiyat ko romi'ad, o to pa to romi'ad. Palilaman nira to kowan. Iya, na ko to ya haw i. O sapira, esto ada sa kiya. Aya, mana palilaman to kowan i. Cowa ko mamitilid kitaan. O mamitilid to. Mo^tep ci safaw to ko romi'ad. Hato mapahatatanam to caciyaw. Caay pahatatanam. Awa to ko kawala. Has, ya, cimo, co, ana, co, sa, o roma, nirokisay. Ya, rikini haw. Ritet tani. Wow, sa tora riti sanay. Ha? Mana, samsam to maan. Samsam to a misina, wapi. Sa misasamanan nira ya. Ora, tatoy sa siti. Sa komaye, sa hatira, nira o kamay, patatanam. Sa kini tefad to ko folad. Sa kini haw i, ya, tosa to ko folad. Hato mamitilid, sa pitilid. O maan ko roma. Sato, sa o tira, licek, sayocowan, sangocowan, cimocowan, koysiya. Mana demak to koni, ya mafana' to mamalatapang kona demak to niya. Ira to ko sowal matengil to. Mafana'ay ko roma, payrang kira to, oni no laciw haw. Milood sa kiya wawa, o deng to, no kay to a. Ya, ira to ko sowal no tapang, sa'opo. 这个一个段，前面一个连，这边二连、三连，皆さん ko sowal nira. Pasyo ita ko tamdaw haw i, misimaw to kita, misimaw to o niyaro'. Ara haw i, a pasanga'araw ni kamo. Ciharateng kamo to sapi Iliyasaw. To nikalaso kita i no namo. O demak maka cano, o fa'inayan ko niya, malaso ita. Sa ko sowal nira, hatira, itini haw i. Ira to kira macepetay i tatosa, milaliway. Aya. Yo mana. Tama, ya niya maling haw i. Saka tipaling. Ikopay, tialpay, tisapay. Hatini kora sa'opo. Itipay, tialpay, tisapay. Ira ko sowal na Linco. Aka, aka, an kamo kiya. Hatira ko demak. Aka pilaliw han kamo, mana milaliw kamo. Ira saya, macepetay kora tatosa. Ano sowal ni, nengnengen to. Nganga'ay han, tatiih han, mapatay han, ma'orip han. Samaan i, fa'inayan aca, o sofitay aca, nga'ay a milaliw saan iso. Ayo, sa, tara, to koro sa. Yo, to da ito sa na malitengay. Sa, aka hatini, cera, to hatini awa to kafana'an to mana sa. Ya, sato saw kongning, sato saw tatoy to kowang. Wa, sato marofoay na demak to ni. Hatini sa i, ira ko macepetay sa i. Tingkini ya, sedak sato, mikitingan nira. Sasaya, ona tatosaay. Kitakaway minokay. Minokay kami saan. Macepetay no 'oyping, macepetay no milawsay. Tingkini, kara! Tomolongan no hatini ko lolong. O 'onos i, ya, sapacacoy han no malitengay kiya, o ya kiya, o tekes. Adikiang, nanay, nanay, o tekes. Hatira saka, itira to haw i. Ano sawni haw i, nengnengen to namo. No milaliw kamo haw i. Iraay o na tatosaay na hatini kiya. Ikoli ken nengneng. Nengnengen ako demak no sawni. Itini haw i. Ala kiya cecay a tamdaw. Pakafoti' han itira. Sasepat to mita to ya. Cecay ko tamdaw itini, cecay itini. No, sasepat to. Ifo to minefay sera. Matira. Ya. 第一棒棒长。 过来。 Tayra to kiya 班长 no 第一排 haw. 第一棒班长。 开始打。 Ala to kiya 'onos. Ko icaway ni. Kira sapacacoy a 'onos. Wa to, 开始打。 No, ito, ito, ito. Wa. Wakal iti, iti na kiya pisti'an nira tora a pelal no hemot haw i. Nengnengen niya mama. Cici sa to kakafer. Macici kakafer. Lagi haw i. Malatoay. Malato to fana'. Malato haw i. Ih, mafana'ay ko Waping. Cowa sa malato sanay to. Ira o niyalan a pakis, cefo sanay to nanom. Pata, ma'oripay. Ma'oripay. Palowasen aca. Palowasen ini, afangen, afangen parakatan nira. Ya, ira, samaanay nengneng namo. To ko i Koring a sofitay. Ira ko pasowalay. Awaay to sapinengneng haw. O mako o tangic to. Minanam sa itini o sokoy. Awaay no kako koranan i. Aya, alala. Cici to ko kafar to pisti'an i. Sirikini ya, caleta, hatira sa, painofan sa, ira, fo'oten sa, no sasepat. Ati, tiya pa, 然过来，开始打。 Itiya to kiya sakatosa a 环球 ni して, wak, wak, wak. Malatoy ta. Cofosan to nano, talipalalay. Talipalalay ni. Nengneng to, macicihay to kafrira, macicihay to kora fangsi ira, mairangay a iyo. O, pinengneng o, tangitangis to. Wa, oya. Nay, aka piharateng, aka piharateng to sapi iyo. Kinatolo ko demak ira toranan. Hatiraay haw i, ikor to haw i, ira. Sato ko sowal no 连长. Awanay to kamo. Aka pilaliw han o yo so. Kana malasofitay ko tamdaw haw i. Manang ko sahatengen ni. Mamisimaw to kitakit. Mamisimaw to niyaro'. Mana saharating to sapilaliw to kapot to sofitay hananay. Wa hatiraay tamdaw i, macelay to ada. Caay ko papa'oripen ko hatiraay. Ano miliyaw haw i, cowa to ko hahatini ko demak. To kafana'an no namo. Wa maira, wina ira, wa roma ira. Ano cifafahiay, to fana'. Ano ira macepet. Panengnengen no kamo, na tamdaw tonini. So kaca. Kakay han to ko serat nani, tadem han to sanay. Wa, sa. Hatira kiya demak. Itini ho kami i Pato. Ya kini, malapondo niyam ko tolo a folad. Na mitilid kami. May ora. Sato, o kowang, milalisiw to pitapa to timerang. Ay, 10分钟 a. Haw. Na, sakini haw i, malapondo niyam ko tolo a folad itira Pato Kosong a pitilidan, malina' to kami tayra i minato no Kilong, tayra sato kami haw i. Na, pisimawan tira kami to lahawa, dafong no Dipong itira. Nengneng han itira i Kilong i, tomes ko Dipong. Nikalicay itora sosing ka Dipong. Ya, nengneng han to mangicay mamin ya Dipong. Mang katomangican a Dipong. Samaan i, nifo'otan ko pingolo dafong ira. Patatodong han ira, sakitini sa i lalan a kakaenen, a ca'edong, sidaw sa i, a tira ka, ay, no Dipong. Sa'elolo, ca saka hatira kawan. Sa mako minengneng. Hatira, lingin, malapondo niyam ko tolo a folad itira. Malina'ay kami tayra to i 彰化, 云林. Saka, tolo a folad kami itira. Lingin niya haw, malapondo niyam ko tolo a folad itira. Tayra to kami itira i 高雄. Itira i 凤山. I cakapikonglingan niya, mana konan, siping, ano romakat kami tayra haw. Itini, hay, hay, hay. Itini kami kiya. Enemay folad kami itini. Mana ko demak. Pakafana'ay sa. Cowa pakafana' to tilid. Enem a folad kami itini. Lepon sanay to ko cecay mihecaan niyam itini i Taywan. To pilisiw sato, sato o kowang, o sa'osi, calina ano o Fonglay. Itini, saikoray to haw i. Yo, ira to ko sowal ira. 所有的东西统统抛起来 sa. Minang ko dafong no namo. Tacowa kita, malinah kita, tayra i Kalingko sa. Tayra Kalingko sa kiya ya. Ay, malinah. Tayra Kalingko mangata kita ko niyaro' sa kami. Saka, araw ani, kalis to Ciwan. Ha? Mana mikalis to Ciwan, ta tayra Kalingko. Ay, o, ira ko ta'angay minato i Kalingko, ca saka kalis to Ciwan. Ano romaroma. Iraay haw i, na tira fongsan, itira koyoh sa to o dafong no o sofitay, tayra itira i minato no o Takaw. Hakowaay koraay tora, wata koraay, kareteng sa ko 'ornong. Lagini, tayra kami haw i, iraay aca ko milaliway itiya. Pakasay milaliway. Pakayraay ta lopo haw. Cifaloay pakiniay ya lopo. Milaliw. Caka pinaneng to iraay to koping itira. Itapang ta pipaktingan tira lopo. Cepetan tira. Mikini ta sowal. Tayra to kefkang no. Itira to peka, peka. Roma'oripay a lima. Coto karomakat to pipekpek no kowaping. O, hatira saka, malpon sato koranan haw i, tolo a romi'ad i, ya piyawan to ko cidal. O, lomowad to kita saka. O, lomowad to kami. Yo hala lomowad o. O ofa no Dipong itini i Taywan, o dafong mamin, tomes to siwsing haw i. Dengki haw i, tayra Kalingko saka. Pahatalam saka kakeridan i. Araw pasi ete. Dengki kere o toman. Ayaw, nga'ay to, tosa o nokay. Nato kani ko harateng kilang. Miliyokoy kami hanan ta ko harateng. Ino misanay to a. Masa, to, kora haw a kesem no piliyas to Taywan. Matiya rikini haw i, saka tosa a romi'ad. O tatahira to itini i Shanghai kami haw i, tahafaliyos kami. Tahafaliyos kami, ya nipaktingan a kafkang na, ya, tamol, ya, kambiki. Satala ata, sanay paktingan. Mapatay mamin ya fa. To tahafaliyos to, so ate, sa ko ciwala. Mapatay ko fa. Kami a toranan i, icowaay. Icowaay ka padafongan ya haw. Itira pengpeng, o caay kalasan. No, ayo, la 'orip, cato ka tahira Kalingko. Kalingko ko lowanan. Rikini, tahira kami i Shanghai. Kala haw i ko lipay ya. Ingkay soto sa romi'ad tahira. Na, tahafaliyosay. Apa sama, pa'endol sa to ko cifali itini i tenok no riyar, hatira sa, tahira to kami Shanghai. Ya, icowaay sa siming kiya picomodan no niyam, picomodan sa no Taywan a cifal. Ayaw a misaan, tayra kami ato na wawa, no minayra. Itiniay, mapalaway to kako, to kafana'. Samana haw i, kakahaday ta to ko ira cepet nora 'alo, tora pacifalan nira haw i. Cato ta fana' kako, maoratay to. O, hatiraay, yaka, tayra sa kami haw i, no 12 kac, sinaway. Wa, Manan, o niyo kengkeng mamin papotal o, caay ko nano malasoda i mamin. Hatiniay ko sodaan. Saka ko soda aran, kaenahan no Taywan ko soda to, hatiniay soda. Saka mako pinengneng, tara sa kini haw i. Adinga to ko cikang ita haw. Ha? Hay, tongod han to anocila. Ha? Hay, tongod han to anocila. Hay. 早. Hay. Hay, tongod han to. Hay. Tongod han to anocila. Hay, capilokay. Hay. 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 Mangata to kiya sowal to, tatahira pilokayan ako. Hay. Hatira sa, nanay, samaan ko pi, I Cipo to miwadaway kitanan. O sowal no malitengay haw i. Cilisinay malitengay ya lomowad mako haw i. O kafana' to Kawas kami tiya. 刚刚 ako 说18岁 ako tiya. 民国30年. Itahiniay to ci Ingayaw sanay. Ya malaliway niyam. Awaay niyam a Kawas, mano Kawas niyam, Kawas no Dipong tiya, Amatirasu, o mikamisama hananay. Ira itira i Tadiwan cinca, o Kawas no liteng koranan. Tira i saka, ona 信耶稣教会 hananay. Ya satapang sanay itiya, nalikoran no niyam. O, hatira sa, samaan haw, o, cikang ita. O, haleluya. Haleluya. O ngangan ni Yis sama, todongay no, o patongol to kitoor to, o kacaho kapitoor to Kawas a demak no niyam o malitengay itiya haw. Ayaw ho no 70 a mihecaan. Saka, hatini caka moto kamo kamangay. 民国34年, palowad kami. 民国35年12月, o lowad to no niyam, nani tira i minato no Takaw. Saka, pengpeng sato kami, itira i kawkang no tamina. Licay no niyam ko Kowaping Pangcah. Tatalacowa kita sa, tayra Kalingko, maini, tayra Kalingko, mangata to ko niyaro'. Ira ho picolek kami nengneng to malitengay to salikaka to niyaro', nasa ko harateng. Ora to Kowaping ta cafay no niyam. Pelok sa ko harateng nira. Naw, mama kamo. I, citaro, citaro. Citaro. Ya, nima kita tayra i taro. 很好, citaro. O, mikokay kami o nani tira i taro sa. Ay, sa, i citaro ini ko na osiya. So'elinay, maraw sato kiya romi'ad ta salikoray niyam itini i Taywan. O sowal no malitengay. Ano mamiliyas to kitakit, haratengen haw. Tafon ko mama a sera no Taywan a sera. Saan ko malitengay, ano pasikol no faki korira. Saka sapimaan sa faki ana. Ano tahira kamo tora katahira namo miliyas to pala no mita haw i. Ora mitafoan namo a sera haw i. Teli han haw i, lipaan. Tini to kiso haw a midipot tamiyanan. Madipot to no tato'asan. Sa ko sowal no malitengay, fakifaki. Hay sa faki, ano. Ira to kamo ko mitafoan to. Saka, mapinang, mapinang i tatalacowaay, mitafo to ko nga'ay. Ira kamo ko mitafoan. Naw ito ya romi'ad haw i, piliyawan to ko cidal. Wa, palowad to kita sa. Mahoni to ko kikay no siyosen. Palowad to kami. Palowad kami. Wa, ira Kalingko sa kiya, Kalingko, Kalingko. Ora ta cifara haw i, pasi ete sa. Pasitip, pasitip. Sikor ha minengneng ko Taywan. Miming to nengnengan. Aya. Nikini haw i, cerem sato ko cidal. Kerem sato ko romi'ad. Sato ka nengneng ko Taywan. Oyaw ko rakat, Norira Cifala pasinti. Hay, o sito, ko sowal no Waping. Tayra i talosay, o tatayra to kona demak toninian. Itira to haw a, tomanay to i, ira han ka malo'an kamotian no niyam i, o tampolo, itira to dafong. Ora han kami haw i, ya paliraman to no hanciw to odak, o roma cikapi ko hako, o tamako cikapi ko hako, ya pitamako mako, ya odak, odak ka odak, saksak kala, cikala han no niyam kiya odak mamoti. Cira sato romi'ad haw i, tadengal to, satapang to malasang kiya mako. Ina malasang ito. Satapang to kiya fali, caco no iso to ko ciwa. Pasi'amis to kami, nengnengen to romi'ad. Icira to kiya Taywan ko kiya. Mana, o manengneng ko pala, pasitipan awa, pasiwali awa, pasi'amis, masahatini. Tingilen ko sowal. O mamafaliw saan, sa'araw. Misahatini ko cifaraw. Makowad kora mota. Par saan ko siwsing, samani malirengay kora polopiraw. Par saan kora cifar. Ora ta i paktingan niyan a fano Taywan mamin haw i, paktingan i kafkang no kampiki, kafkang. Itira misa, cocoli kora cifaraw i, satarata, sa, tapi, tapi, tapi. Mapatay to, satapang to mapatay kiya afa. Tayni sakatolo a romi'ad. Masaloma to kiya faliyos. Aya, ano mamafaliw kiya pacici, sapalowad kiya. Nengnengan to kiya. Ropera, awa to, mapatay mamin kiya afa. To pisatapilapila'an nira i kafkang nira kampiki no siwsing. Saka ora to haw, falahay to kiya afa mamin. Ya, pinaay a tiki, saway to na somowal a tiki afa. O sapiro'od a afa koranan. Saka tala a mi, sa to kami haw i, cikapi 应该是 tosa romi'ad, nantira takaw tayra i siyangay. Ti sakatolo to romi'ad, masaloma kiya fali. Pikini haw i, ya pa'enor sato kiya tamiyanan no niyam. Itini i Tenok. Saka itira haw, satati sato ko lasang no tima, ropera, itira ya o mano, o tampolo, waya. Itira saksak ato mapatay to a cacopi ato lasang, sa mafahalay kira haw. O caay ka lasang. Oya nani, kalasikala nini haw a. Tamako, o ora haw i. Wa, itira to haw a, sasiwakawaka sato a, itira a malasang ko sofitay haw i. Saka sepat a romi'ad, ira ito. Ya, masadak mako. Ito ko na pala na hatini. Mana awa nengnengen ko pala nengnengen. Ito ko na tamiyanan to niyan. Pasi'amis, singini haw i. Satati sato ko sinaw. Kalingko no say, kacahan no katayra, ay, so'elinay to, tatayra, ira sa i, tayra ko kona demak tonini. Aya, madeng samanen. Ni, kiya riyar to malitengay. Aka, aka, sa ko malitengay ako i. Cowa, ako animan ko tolo a folad. Malepon ko tolo a folad haw i, malatapang i, coko ira ko maaya haw a, tadong sato kamo a maliteng. Ang malitengay, masatini sato haw i, iliyasen to ko kitakit. Saka, hatini, ya, tahafaliw so, ya, o kahera ko kacakatan a kitakit. Itira to haw a, tengil sa, tayra sakalima a romi'ad. Ya matereter to kiya fali. Hatira iso, rikini haw i. Rok sa kami, ira to itini Shanghai. Ira sa kami Shanghai. Kakaka to siniw samaan. O no Taywan ho a saan. Ira paliraman to ira kami to, ya, to takomok a riko'. Itira to haw a, manengneng to ako ko o papotal mami, o kaka mami, o soda. Hatiniay ko soda hananay haw. Yo siyasi to ko matiyan sora. Ano ma, yuki fotalan, hatiniay sa ko sowal no Kowaping. Ya mafahalay haw a kakelkesay. Ya ka, o roma to ka, adadaan to ira to sinaw, mafahalay kira. Saka, ora to a lincang no niyam haw i, pa'inoen nira kami. Tayra to itini i Canting a macocor kami no, to first time a nga'ay ko tireng no sofitay sanay. Tayra to kami. Naka, nengneng han ko yomi haw i, sato ko romaroma. Malolid to ko pisiwngacan sanay ka. Cowa mamisiwngac kita. Hay, kamaw i piharateng no tao to no Kipong a sa'osi. Hatira saka, i lalan sanay kami. I caay lalan, pikalisan to to cinamara, kisiya. Pakalisan to kami kisiya haw i. Saka, o pasi'amis kita. Tayra kita itini i Santong sa. Saka, tayra itini, caka tayra kami itini Nancing i, malawday to ko pisiwngacan. Pisiwngacan itira, tiya o pano pisiwngacan kita sa, palira, mana tayra kami to, osa, hatira kiya demak. Saka, tayra kami tiya Cepo' no 'alo, ano Canciyang hananay a. Ya, milakot kita to nona 'alo. Ako ko roma ini, iri sini ko Cepo' nona 'alo, hatira. Naka, nona awa ko kayakay. Hay, nengneng to. Cinayang noya pikalic niyam tora cinamaray haw i, ira i milawod kora ko saway a tamina. Ira i ko kalomakatan no hoc kafekang nora tamina. Nako i wa ko saw nora kisiya haw i, hatira ko saw nora, ya, tamina. Saka, ora, kalomakatan no kisiya i, itini i Sekal haw i, ira i kafekangay nora cifal, patato han nira haw i. Saka, ano masolingay to haw i, pip! Micomoday to kora, ya, kisiya. Mikalicay tora cifal. Mikalic tora cifal i, ano maminay to mikalic haw i, satapang to, pip, sato. Romakat to pasi'amis. Hatiraay, kalakayakaya han nira ko tamina no kisiya. Hatiraay kora kakahad nora 'alo tora Canciyang hananay. Saka o saan ko pini. Nani tini tona Cepo' haw. Tayra i paherekan nora kalomakat no cifal itini kafafaw i. Madengay cecay folad sanay. Samaan i, o akong to ko, kong sakitakita ko ira 'alo, ano pasifafaw. Malikelon a, kalikiyay to pasifafaw i, madengay cecay folad, nani tira i Cepo'. Tayra itira i kalomakatan no cifal a, hatiraay korira kata'angay norira kitakit to caci'alo to, hatiraay kakahaday, kodaway to Sano liyal sanay. Cipadongay to ko rakat ira. Awaay awa to cipadongay ko rakat. Aray. Sa tapelipelikay to ko rakat no nanom. To nani fawfaway. Ano mafokod to, ano mangsa to, oyanan to ko rakat no nanom sanay ko Kowaping. Hatiraay. Saka, anini to, ira to minokay kora Coyoy Talo ca koraynay kiya saw. Masanga'ay to kiya alo kiya pikalisan ita to cifal no kisiya. Ano hatini makapahay to ko kayakay itira. Liyanglo, 2 ko timol nora kayakay. Tini ka timol, tayni ka 'Amis. Misanga'an no Dipong. Tayra kita salamama kina, nanay. Makapahay to han kiya, ay, makapahay to. Sanay i koraynay. Na, hatiraay saka. Ya, tayra to 'Amis kami haw i, o saloma to ko sinaw. Samaanen haw i, 1月 to kira. O siyasi o. Ora so ora haw i, samaanen ora sa so ora. Samaanen ya, ira ka nisaliyan a sowal ya saw. Ya, nika na dapat patarang kaysi. Hatira sa ko rasirasira. Nani fokang. Ano tatireng sa saw, tarim sa itini a falay, itini fongoh, nica o iping i, milaw ci iso haw i. Ano sapatireng sa iso, kafana', tomes sa itini a falay, itini fongoh, kora sowal, no hatira saka, pakakaay ko masemer, hatira o makatatiyahay, masemer to sowal. Onini a tangila, cah, wala tayra. Onini a talolo' haw, o cah, nang moso'. Saka, ona kaini ko salipa, ato cokcok hanay to rinem, ko tanata no kitec. Macaray to rara ara tato iso ko sowal, tato iso. Sopoliw ni. Saka alafin haw i, kema sa kiya saw. Hatira ora sowal to rara. Haw siya na ko ora sowal. Hatira ito, ay. No samaanen i, o iping no sofitay. Itira haw i. Ya, coka pisapater. Ora paw sa de. Aray, o ya. O tatirengan, o mititih kora sowal, ora kitec. Tatemik, caka temik haw i. Loay, ora kitec ira. Aya, kona ori, koniyanan. Mali'angay to saw no malitengay o. Ano hay, ano sanay a mitoor to saw no malitengay. Tosa ni mana hatini. Ay ko no salikaka kapot niyam, ca Singko, ca Kayo, ya, caka tayni itini i Talo, caka safana'. Maay kiya kayama, aci Payrang, ya, Kiling, ya, ci Payrang tami, ano ira yo sapinokay nanay namo haw i, minokay to, ano Kowaping itira o Kalingko, ano kay kami sa. Ira to matatodongay. Araw kita haw i, maling samaan, o piliw ko to koniyan i, hatini ko semsem to kitec. Ya, tayni sa i, o mamaan kona 'orip tonini. Ay, maling samaan. Hatira, pano, pano, hari ko harateng to. O piliw ko to, o piliw. Samaan, nengnengan, iraay ko niyaro', iraay ko kapot kira. Iraay ko isang to ni, o tekes. Hatira sa i ko ira, i papanokay no harateng. Saka sa ini haw i, ya, tahira to kami i 'Amis. Caho ka tahira kami tora Santongso. Nenok sa kami itira tora Sico. Sico. Ciwsiw. Ciwsiw, no Dipong. Sico, ala, Sico si. O tangaya niyaro' koranan. Ya, itira kami haw i. Ya, 1月 itiya, haw ka 2月. Ya, Matini ko sowal i, nati, ira ko fangafang sa kiya i Taywan. O malalokay sa ko Taywan. O sa matini ya nipatay niyan i tayni talo a kapah haw i, palokayen sanay, wa minokay kita. Ica, mano kiya ita, manengnengay kita ko pala no taw, wa minokay to kita sa kiya. Tengilen to ko sowal, na tayni niyan to i, no mita namo milolanga sa kiya. Ay, yo, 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 ay, yo, wa. Patay niya to, ito mana, niya patay to, di ko sa ano, o, hamami, ori ko na demak to ninian. Ay sa, ma, nati niya haw i, ira, ay, nati ko na asa sa kiya itira i Santong siyo. Masasi'ayaw to sofitay no koti, no ora Komintang ato Kongsantang sa, na, ayo sa o tatayra kita. Ay sa, tatayra kita. Aya. O mato, o mato kora fa'inayan. O ma'araw na cowa ko, o malitengay, o niyaro'. O deng to, miroray hananay haw i, tosa haw i, patikoray nimaan. Itini haw i, tayra to tora siso haw i. Tengilan ko sowal, Kanan ho, nisiwyang ho. Sanay, to 4 a horas. Itira sa kami, caka palowad ira kami, samaan i, masengaw to si'inaw sanay, nengneng kami haw i. Ayo, ako, ayo, mangiring i to si'inaw. Tira, i, nora itira haw i, ya, to si'inaw kami sa, o sowal. Mo, talepas kami sa, o sowal. O materakay haw i. Saka, o itira ya niyaro' haw i. Ano hatini, sowal ko na. Ora lapising itira. Nifosakay to mi, sowal. Nifosakay, nitolisan nira. Sisi, andel kami haw i. Ya, hacowa malecis. Tayra i sangkac, tay sikac. Malecisay to, itiya. Itira sanay i kemod. Malecad to nipingsiyangan, samaan i ora sowal ano, o, matera to sowal haw i. Kita sa kira, i, samaan i malecis, i kemod, sa, ora sera, malasowalay to, tekak sa to ora sera. Itira ora pala itira, saka itira sa kami to 4 a horas. Maponi ko ora 4 a horas haw i. Ira to ko sowal. Wa, lomod to kita sa kiya. Hatini rang to ko romi'ad. Ya, palowad to kami. Palowad kami haw i. O makat to, o tepa romi'ad. Sinciw mo, ya, wanso mana na a pipaw, lalosidan no sowal no kowang to, timelan to, ano folas to, ano kanatay to, siwko to, no pipaw to, tonton ya piciray. Nika itira haw i, aya. Sakatolo a romi'ad haw i, pongo, pongo, pongo sato. O, nengneng a paini ko salipa. Cikocoay to, mafesoay. Mafetoay kayni ko salipa, safeso, safeso, safeso. Mafahalay samaan haw i, ya, ra'anga'angay to ko romi'ad haw. Itira haw a mangicangic no salipa korira koco. Mafesoay, mafetoay ko salipa. Itira to a pongo, pongo. Mo, miyopang wala, mo loma', cato ko romakat. Samala to ko romakat. Ya, ira ko paliding. Alaan. Ma, kartong niya ko niyaro' no lapising itira haw i. Tayra kami niyaro'. Ya, taro han niya ko lapising. Na, pakalic to rira, ati, loco, ira kiya, ngafol, ngafol a, no mita kiya, lici, loco, lopa. Ira i hatiraay a Kinaloma nora itiraay. Saka maomah ira. Maomah ko itiraay ira pising haw i. Cowa ka cecay ko mitarohay. Ano taloman kora, tolo, tolo sa, lawsiri sa tolo kora ya, ya ngamol. Tini, tini, tini. Tolo nitaroh tora kangkang. Cina. Ano lopa. Malingasafa no fa, cecay kora haw i. Cecay to nitaroh. Cina kora itira i harapising. Hatini kona palal no taw. Itira hari, samaanay ano ta'angay ko sowal kasinaw itira. Cecay ko loma' ira. Ora na loma' ira haw i. Macaday ko, madeng to sa nona palal ita ko kifetol nona palal no loma' ira. O maan kora kifetolay, o sota' to mitalikan. Talikan nira haw i, sira hato milingkaan sa haw i, mitalikan a sera, mitiyoran to asisiw no mi, na, mikini haw i, tafokang i, o maan ko falad ira, o kawliyang, o awakay no falisan. Ay, kaftang to no kafalisan haw i. Sadet, ano to sota'. Tini. Pila sa ko sota' haw i. Sota', sa masapini sa kira. Tira i. Saka, kamani, kora rapising itira haw i, samaanay to anini. Tayra kami. Itira omah nora loma' i, ira ko tamdaw, ira ko kolong, ira ko lopa, ira ko liso, ira ko koko, ira ko maymay, ira ko waco. Itira pengpeng. Niya misamaan ano ci sota'. Sapatay sa. Samaanay ya kacihirangan ira haw i. Mikilimay to kasoy, o maan a kasoyan ko kakiliman ira, o lengaw no talod. Mala'afa'afasay to lengaw no talod, nikakokoh to hakasoy ira, hatiraay, ora talod korira, alapit, alapit, han nira haw i, ya, o maan ko nikanan ira. Hay, ora heci nora mi, haw i, teporan nira haw i. Paranano, paranano, ma'orip haw i, hatiraay. O demak ira ano kasinawan. No, hatira o demak to kacingla, kacinglahan haw a mikilim to hakasoy ira to talod. Mikilim to kakaen no lopa ira, liso, loco. Hatiraay, saka, ya, kami sato haw, caka tahira. Saka mo, to pala mi'adi, ayaw. Hatira mafetoay mo ko salipa. Mafeto, samaanen. Kalikina mi, ya, ano mita'elif to niyaro' haw i. Tayra i niyaro' nora rapising. Tayra i maan. Mikilim to, ano iraay kora liso, i loco, alaen haw i. Pipakalican to kapong. Caay i kalican, samaan i, o maan ko koliciw no itiraay, ora liso, loco. Kala koliciw, kala otopay, kala paliding, hanay ira, o korira loco, liso, loco, ira ngafol no laloma'an, hatiraay saka. O mak no itiraay. Aya, hatini to ko sino, ano, lihasa ni tayni i timol, mamaan ako i. Samaan i mananamay to kora taw itira. Ira kora i loma' ira to kacihirangan no, makapahay, wawa, ko mi ira, ko walisan ira. Saka, ya, tengkini malpon to niyam, mo to palomi'ad. Ya, tengkini, o, ira ko asa itira sakiya. Ira korira mikilimay to ya, siyawsi haw i. Ya, tayra to. Tayra to haw i. Ita masasi'ayaw, masasi'ayaw. Matengil, saraykat, mako pakatengil to nora. Pang, piw! O hatini to ko sasi'ayaw, o na'orip to ni saw i. Wa, atiya ho tiya kalalood to no Ripon, no iraay cira ho i loma' ko 'orip i, hatini, tini to i pala no taw i, mana itini ho i, matini to ko honi i. Mana korana o mala'isay. Ay, sapiya, ay, sapiya. Aya, ay. Te, ya, ya, ay, to na demak to ni. O ni, o ni anan. Ano, akaan malitengay. Maliyangay kita, ya, o maling samanen. Ano, samaan to i. Nengnengen ko maloma'. Na cifafahiay to ya, wa. Ana ciro ira, na sowang ira. Yo, na picis i ciciro. Tatolo ko miraromod a yawa, ciciro, cisomah, ciramay, o anokay, ciramay. Hatira, 'aloman ko tatoloay, 'aloman ko tatosaay, hatira, tatolo, tatosaay. Maling samaan, ano sato ko maling, maling a cinaan. Tada, sa ko rira harateng. Kira, ya, sikini, awa ito sakiya, milaliw tora ada. Sa tira, lagi niya haw i, ira itira sakiya kora ada. Ya, tayra milaw, tayra to haw i, ira to nisi'ayaw. Piw, piw sato ko kowang ira. Samaan i, ano mamilood haw i, ira kora coho cang hanay, ira kora mali'ayaway to madeng a sasepasepat. I 'ayaway to, tapoto, o, 200公尺 i 'ayaw. Ay ko riray, ira ko ikopang. 就是 ay ko, o, 那个，两个拜，最后面是一个连，最后面是一个段。Hatiraay, coka tangsol sa kari, refa coka saan, iraay to kora misarakatay a misolap. Hatiraay saka, ano tatiihay to, wa, tatiihay to kita. 有一次, ya, kami sa to rara haw. Aya, ati to kita to ni. Ora to a lincon no niyam haw i. Kawas i, iraay kora cecay a niyaro'. Ciniyaro' itira ko ta'angayay i ko cen a, i ko cen a. Ma'asipolay to loyil. Loyil a kama mafana' to silo ano Ripon. O maan kora sapi'asipol ira. O lengka, o honcowan. O mitorohan ta honcowan. Caay ko lengka ita. Ako, akawang ira, masadak palisan. Akawang ira, kafekang ira, malengay romakat ko tosiya. Itini i taliyok nora niyaro', sa'asipol tora niyaro'. Naka, kapisawad no liteng nora koping, saka misanga' to hatira ya loyil. I awtan nora 'asipol i, iraay ko parakatan a nanom, romakatay kora nanom. Madeng a, tayra i lima laya' ko kakahad nora nanom. Ni, parakatan nora nanom itira, masafanaway. O potal ira, 'aloman to kirang, hatira, yaka, ano ra ko ada, madeng a itira tora nanom a milakoy, madeng pakalakoy ita. Na, taka ano ra i kafekangay nora milawcay, korira ada, hatira. Yaka, niyano, awaay ko korira loyil tora na, awaay to kami kiya. Ya, samaan haw i, matatiihay to haw i. Isokor kita tayra tora, ya, silo. Ya, tora iyataw. Isokor kita tayra. Maosoosay a micomod haw i. Ma'edef to, kora sa'edef. Ya, i kawali katip, ka'amis katimol, o sa'edef. Ya, caay to pifawa' kora milawcay ano ma'edef ho. Ya, o tala sato kiso. Hatiraay. Maka, 有一次, ngawi haw i, ya, matini, madengay to haw a, halan ta kora niyaro' to, iraay kora ko ada itira. Sa, tahira kami milayos. Tolo han nira i, o niyam a i Koriyan haw. Ya, ira ko ya 榴莲包. Ora salifong toranan i, ira kiya, sepatay ko fad no mitalohay tora salifong, matira sa kira. Tayra kami haw, talo si'ayaw sa kora tamo haw i. Ano mamitalalikor haw i, macacaday ya mikomlingay to, kowangen iso, talalikor roma, tayra tira, kowangen ira, talalikor hatiraay, coto pihan. Na, payniay sa to talalikor. Itira sa, o fokok sa hatiniay to, piw, piw, piw. Ito ko timol to nipatooran no ada haw i. Ya, riki niya haw i. Ano marolayay to i, aya, iya, katomalican mako. Ini madangay i fafokod ko kapatalaikoran haw i. Hatira haw a, ya mikokoan to, pasiikor, sowal to ko sowal. Ko pacin sa, tani pasiikor, patala, pak, pak, patalon, cima mamatama. Ya, ano ira kiya kapot no niya to. Somikay tini kaikor, makowang iso. Hatiraay, no mano, no niya harateng. Midama to tireng, saka o patalaw to ko lalan, tira pikoranan. Ay, awa to pinang ano, sato katoor koya komling hananay. Tira saka, o tangitangis to. Nagini haw i, ano mamasa'ot no ada. Masa'ot to. 有一次 kami misalafiay romakat kami haw. Ya, oya han ta niyam a ing haw. 一个营是三个连 a. Ya niyam a ling, 第八连 kami. Ya, ikoray kora misasasasakay. O, sanay. Ya, tayra kami to katayra na haw i. Awa. Mana awa kanami sasasakay. Ara ni, masa'etay to no ada i fatas. Hatiraay. Ma'araay to no ada. Tayra tiya saka enem a folad haw i. Oya na tang i. 27集团，27集团， hay. Na sowal ako ranan, hatiraay saka, no niyam i, 28段 no niyam. Ya ano 27集团. Misimaway tora 师傅, ira itira ko 师长, ira ko sofitay no 师傅, 师傅连 no. Nako so to dadaya haw i, ya, ora hanan niyam a 一个团 haw i. Coto ka itira kami niyaro', tayra kami itini omaomahan, tayra kami o sapalang, satadang, sahatira sa o masarakay ko cidal to kakowakowang nora itira ya niyaro'. Mali, nako so, malitengay ko saka enem a folad niyam a kalalok itiya haw i. Ya, tayra i tamiyanan ko honi no salifolifong haw i. Mapacem sato haw i. Liwalat. Awaay to. Ya tapang niyam. Ya anda 一级大官, 27集团 a. Na sowal na, saka to, ma'araw ko ci sowal na, aya, aya, o to kowang ira, o to kowang ana sa ira, o roma, o koco to ira, tatihi to, o koco ira, no milaliway, a tira, no ka, o to ka, sa'opo saka haw. Na papinaay. 这个一个团是这个哦，差不多 tayra to 1500 名哦。Ira ko 师傅, wata to, mata masamang, wata to ka papina, Ano talacowaay to ko romaroma. O lafii yo, lawdengan. Hatiraay. Ano tayra sanay kira niyam a 'atang i. O hatira, awa, 已经马上打挂了。 Hatiraay. O dadaya haw i. Coko, o nga'ayay ko sasoli, sasiti, sasilimaan. Mipatay kako. Hatiraay, ano mitacofong. We, ni sa o sani. Hatira salikaka, samaan, mana hatira, ni kona ko pira. 应该是 o kona 共产党 o 国民 to, o 国民党 o 国民 to, hatira ko kacaka lokinic nora kitakit itiya, caka anini, nai ken, nga'ayay to anini, sa kira sa, kora sowal i, caka masatini, ya, tayra no ko sowal haw, misiw kita to radiw tano cila itira singko, o, tayra sa ko sowal tira, kalikot niyam itira tora itay, itay hananay haw a niyaro' tora, o, ci'adipelay. Ano awaay koranan, pilimekan no niyam haw i, awaay to kami. Na, kanga'ay, milimek kami itira. Maka, o harateng sa to no niyam haw a, pasi'otan a nikon to, milikotay tamiyanan a, to, cikapito ko romi'ad a, ya, sanay to. Ato, o, aya, ta anini. Hay. Tira sa, tira. Aya, facil ya, o. Haleluya. Ngangan ni Yis Kristo. Tolongen no paki to to nirakatan no dipoc no 'orip no mako. Anini, mafana' to to no Kawas. Yo, caho ka fana' to no Kawas. Nirakatan to no 'orip. Pakito sa ko kamo kamangay. Hay, wawa. Ira ya sa ko nirakatan i, ato sanay ko harateng no namo i, hanaw ko patomod ya nano, pakito hanay ci, ci. Ya, kaniwaniman. Tayra i talo, o kalo demak, salama, i iso to itira i nimaan. Masafana'ay to, mamilefa to ada hananay. Hatiraay ko kacipadosi no, o kitakit, tamdaw aca no, o kasapalapala. Saka pakayni tonini a lood hananay haw i. Saka o lood hananay haw i, masasipatayay ko lood. Mipatay kiso, mipatay kako. Ano caka tapi i, cowa pisolal. Hatiraay. Naka, ano ko patomod kiya sowal ko nacila. Masanira, rarima to ko tolon to no 国民党 hananay haw kita i. Micomod kita itira to nira loyil sa i yataw. Micomod to. Ano caay ho ka pakatoor to rakat no micomoday i, masatay to, madef ko nira fawahan. Samaan i, ora loyil hananay. O, ira aya ca, itini talo to cacay a niyaro' to tangay a niyaro'. Misamanan ko nira 'adipel. Mitodohan ko sera, sano lingka. Tapi ca ko macel to palisan ko akawang. Kafkang no nira, nira pican a madengay romakat ko, o tosiya. Hatiraay ko kapi'adipel to nira, hatiraay haw a loyil hananay no niyaro' no, o, Kowaping tanini, ira ho. Na cowaay saan ho kira. Miharateng ko mako, madengay ikor no renren. to no teloc ni Nowa, masahatira saka. Tomireng kora loyil i, itini papotal nora loyil, parakatan ko nanom. Ora nanom i, nikitingan nani tini ta'angay a 'alo. Romakatay kora nanom. Kakahad ira i, mo^tep ko raya'. Hatiraay ko piadipel to rira niyaro'. Itini to papotal no rira nanom haw i, kasafanaw i, palomaan ko kilang to sarepit sanay. Hatiraay saka. Micomod itira haw i, mano kena. Hay sanay to haw i, ano caka sawadi no ada a mikongakong, a mikowang haw i. Saka yo icoy, ira ko rira katomangisan to no niyam. Saka itira to rira loyil i, sepatay ko 'adawang ko fawahan, kawali ka'etip, ka'amis katimol. Ora niyaro' itira. Ano caay tayra ko sofitay, iraay to ko rikec no rira niyaro'. Mimacacorokay ko kapah, misimaw to niyaro'. Milawcay, misimaw to rira fawahan. Cowa ka o latek a mifawah, a mi'edef, pakatokiay. Saka, o lapisin toranan, maomah tayni papotal. Ano mararom kora cikang toki haw i, minokayay to. Ano maososay sa minokayay, masato no sa'edef haw i, i papotal sato so tahacira. Maling samaanen o kisok no niyaro' nira. Hatiraay saka, ano tatiih a latek no sofitay, micomoday tayra, caay a niyaro' a masi. Tira ko ni, pakini to kini a niyaro' no Samili ato maci no Singko. Tira ko tira, tayra Cirokohay, tayra i Cikomihay. Tayni i Kompo, o kasa'arawaraw ra masalipa. Hatira, caka singko ko malitengay itiya haw a misanga' to rira a dipel samaan i, caay ka misawad a mimol tiya ho ko tato'asan no mita sa kira. Ya wawa ko kowang mang sapi la'is no malala'isay. O pana', o kotang, o foros. Hatiraay ko sapila'is no malitengay itiya ho. Hatiraay saka. Latek i, malikot kami itira. 7 a romi'ad. Sakodafay a romi'ad, 10 a romi'ad. Saka, ano kakodait kora milikotay a ada. Ora ada hananay, Koncantang. Ora to ko waping, samaan haw i, saka 'amisay. Itiniay Tompi. Misopsopan nora ni Mocitong. Ci Motak to a ci Mocitong. I katimol i ni Cangkong. Hatiraay ko sapi'afasaw nora ni Mocitong to. Ora haw a kako ko mamidipot tonini a talo sanay. Ada caay kisawad a malala'is korira talo. Sa ko sowal no waping to, hatiraay saka. Latek haw i, iraay ko fanaw, taliyok nora dipel, sa i, to romi'ad haw i, tayni iraay, misanga'ay to hatamina ira. Manan kora hapawpaw ira. Milolongan a hatira o, madengay tatolo ko tamdaw a mitakec torira nilolongan a 'awakay no kawriyang. Nika pasarayaray, ano ira kafkang no nanom, hakaromakatan no tamdaw. Ti, samaan a macokacok korira a dipel, sanga'an nira ko hatokay ira. Akoy ko akawang ira haw i, ikakaan nira ko kosaw no tokal haw. Pakayireng nira ko teloc nora tokal, nga'ay paselic a patireng sanay. Hay. Ano mafotifoti ho korira tatodong nora hakacokacokan no 'ada haw i. Awaay to, micomod ho kora 'ada itira, cilalan to, a itira, itira. Awaay ko mafotiay. Ano i Kolipay, peco saan to ko mata to pato' to tokatok. Hatiraay saka, o mako haw i, makafoi'ay to no 连长, nga'ay ko pilaoc, nga'ay ko patomireng i kafkang nora loyot. Awa, maletek tayra ko katokatok. Hatira haw i, mastik kiya mako. Cekel kiya mana, mana matokatok kiso. O mamipatay iso to 'alomanay iso mitayra. Ano macokatok itini, ya, macal to palalanay kiso. Sa ko sowal nira 连长. Itiya to, rakan nira kamisti. 'Alomanay ko matokatokay namani. 受不了了 to i Kolipay caka foti'an mi. Ya, cima ita paka nintayay sa. O dayday sa to tokatok, o foti' a lalicoh samaanen, hatiraay, kadibahaw saan to ko mata. Hatira saka, sa hatira sa ko lo'ol. O lo'ol hananay haw i, cecay mihecaan, madenga 3 a folad, ano patatongotongolon korira kasaso'ada'ada to kalalood. Saka, nimaanay tora 9 mihecaan a folad ira i. Mikilimay, misatengilay. Ira ko 'ada itira sa i, madenga ako a 60公里, 80公里. Nantini tahira i Posong, 40多公里, 50公里 han to sa o siyaw. Oranan, rakat sa ko sofitay haw i. Ano caka laod haw i, mafana'ay to kora 'ada to, wa ira ko 国民党 sa milaliw, hatira saka. O, hatira. Ano papatoker korira 'ada, tayra lefan. Itira to, maralimok, masasi'ayaw, masasorakat a milood, hatiraay ko malalooday hananay. Saka, latek i, o kisina'adan a malalood. Matamaay tora tongsinpay. Tongsinpay hananay. O mitiraay to sing. Ano iraay itini koniya no Ikoin to 一连. Caay ira itira i sona ko cecay a 连. Ora tongsinpay, tayra o haw i, tayra tira kora alic, ano caka pitayra semang ko aka cipinang no pilenak. Hatiraay saka. Latek i, ano filato sa ko halowad haw i. Itira i kasina'adan. Roma to ita, o sato haw i. Madenga sawni, pilolod i sawni malaheciay nimaan nora tongsinpay. Latek haw i, asaw sanay. Masatay masa korira tongsinpay. Mana awa kini, han samaan, mahaday to no, malahoyoay to. Latek, ya ikoray no sofitay ko hofo to hanen mi. Sasacakay, misimata to siw i, misimata to dangah, misimata to sapisasacak. Mana awa sa kini, ano masatay no asa. Awa to kakaenen nira i, nga, o, itira to a mikosang sa. Pinapinapina to kami. Itira to ira tolo a mihecaan, o todong tolo, kalahadaw no misasacakay, kalahadaw no tongsinpay, hatiraay ko lood hananay. Saka, 有一次, pasela' kami a milood, awa kora ada, awaay a milaod kora ada. Saka iraay to ko nitilian to hakacipinangan to Iraay to tayni, korira 共产党, ano saho haw i, ano saho haw ko tapang haw i, malikakawa to, o maan a ramowan so, yo kiko pipaw a. O kowangsiw no kikansiw, mana kowangsiw, ya, ano, ira ko Falaciso, ira ko mamaan haw a, sa so iso to, tala to, no timira to haw i, katekat, ano kora haw i, tahira i, awaay sa i, terter saw. Ira ka cecay a hanhan no niyam to, halafina ko hanhan. Madeng ci Kapi ko folad. Nifalfalan to no licang. Pakatatosaan nira kami. Saka, niyam ko cafay, o Kowaping. O padama niya, kamo tatosa itini haw i. Nengnengen, ona taliyok nona loma'. Rayara, isa ni kiya misanga'an. Itira i talo haw. Pakakahay ko adihay no samiyay. Misanga'an nira a samiyay itini i romaroma'an to mititi'an nira to sera. Onini ha, tomirengay na hatini haw i. 统统打掉. Sa kiya lingkiw niyam. Sapimaan. Hapikiloma'an tita, pahanhan itini sa. Saka kami to tatosa. Pahay, pahay, han niyam kiya sano facoay no tamdaw. To, ongoy. O kiya sera. O satefing ko awaay, fangesan rar. Fangesan rar. Reke colo niyam, patala papotal. O ha, kafoti'an no sofitay sanay. Tatayal toranan, ya, itini mafoti' kamo, papacem i, wa, i torasen namo a misolimat koni sa kiya licang. Hatira saka taliyaw, saka Pangcah, Paycang, a minengneng tora tayal no niyam a ta nifalfalan nira, itira tora niyaro'. Saka, ya, itini mororay, mafoti' to kita, ano ka cafay ako. Mipakiyaw kako. Ira ko cafay ko ha, mipakiyaw sanay. Saka, ala, pakiyaw sa, pakiyaw. Mafoti' sa kako. Mafoti' kako. Mafoti' tiya, nani kora na miparayasan nira no niyam aya a samiyay. Mecem, mecem ako mafoti' haw. Cima na kamata ako haw. Ira ka sa'arong ayof sanay itira i fawahan, tangay ko loma'. O, kakahati ko fawahan. Tangay, o cirit no tamdaw. Tangay, sakowating sanay. Matengilay ko rakat to, karang, karang. Karang sanay, nengnengan ako haw. Raw sanay takowanan. Ya, palekalekal ko. Wow, ano ko nga, matengil niya widang ako saka ko. Caka saka kaniya ako. Wow! Wow! Pacalaan ako. Raw sanay, tayra tayra kafoti'an ako haw i. Camaya tanira ako, itini iro, atini iro. O iro ko niya, atini, itini cacapelan ako itini. I, ay ko no cepiya. Atini iro, kakoya nira ako. Kakoya takowanan ako. Malikalay kako. Wa, ano ako haw i. Ya, caka sanay niya ako. Mimecan nira kako to. O sowal malikay nira. Ano, ira, ano, manaw i. Papoloka. Po, ano. Kiso ko mamisakawanan sa kami. Saya sa, ya sa, ya pa, ya o ci kay nga ko pa si. Sa, ya na ko, po, ano ba? Kiso to asa. Simoway, pakawanan, pakawili. Tira, ha, mitengilay ko saya, no saya to a sowal. Caw ko para to ko sowal i, kamangay a loma' ya, o. Na, hatira saka, sawa sa, hatira, ako, misowal to, hasaw sanay to. Sa, cingacingan ako. Ya, caciyaw to kako, waya, nga'ay kangiha ako. Yos, nanamen kiso no sowal no tayni kiso haw. Ya, ala to kako ako. Ko pancinta ko paro no timera. Mafoti' to, mafoti' ko. Tatoya to kako sa tini. Ano ira soni, cakay ako i, caka matil to kora caay a. Tada to, malaliw to, malaliw to romi'ad. Wa, fote', lingi. Satarengan to papacem. Ya, awa to, cokay. Nimaanay so nira sa, ano kiya, pinangan ko. Aya, matapihay ko kakawit. Aya, yo, wanan. Aka, aka, maloray pasal kita mafoti'. Asa, pakiyaki, awa sa ko miso. Hay sa, man sa. Talacowa ko na payci. Ci samaan ci Lifonay to, milolod, palifonan to no tapatapang, ako cokay sisa. Hatira saka, saroyay, sapimaan no payci, yo. O, hatira, saka, rata ka haw. Ya, micomod kami to roma a niyaro'. Iraay ko, hatiraay, 天主教 a. 天主教. Awaay makara ko hatiraay no 信耶稣教会, o 天主教, mafana'ay, ira ko Taywan, tayni a sitiya, 原住民, 'alomanay sa. Ca 'opon a cimocimo kiya 'Amis, kasadak. Pakakero nira kami, no kero no, ya no kailoma'an no siwaksay a kero. Hama, siya ko ping, tira samaaw i. Mafana' kami kakero tiya pakarong kira. O, nani sawaday pakarong kami to romaromar sofitay. Tira. Saka, o han han mi'oda, iraay to ko masamaamaanay. Rata kami mi'oda haw i. Ya, iraay ko ta'angay a maci. Ira to ira ko caay a niyaro'. Ira itira ko nana'ada. Tayra, tayra to haw. Misitala to kora 'ada tora niyaro'. Saka, ira ko niya kitingan no niya, sapoto ikoin a. Ikoin to 山果园. Wa, tayra to ko 'aloman no sofitay tora, malengay to a, tayra 400. Sa, o katahira kami to itiya to niyaro'. Ira to a misitala tamiyanan. Itiya to haw i, pafores to ko timira ira haw i. Ora a pacapacangay sato tinian. Awa, itira hadofek sa, rikini a masasi'ayaw to. O kawriyang a tiya i Poloman nira a ya kiya sa. O falisan. Hatini ko ngala'an falisan yo, itira, mamakay sa. Tangay kakano ni ko no roma, a makayra. Mapayakay mamin. Mangni payakay. Matamay no timira. Hatira saka. Ano mafokil kiso. A pacang kiso. A midimol to tireng sa, caka kalamkam kiso a mikakal to hapi, hinefaan miso haw i, awaay to kiso. Itira ya, saksak sa ko sofitay mapatay. Caka hatira to ko kawriyang a mapayak to mamin to makowangay i. Samaanay to ko nira, coko ikakaay no folo', katerak no, ya, 'orad. Hatira to no kacangraan a kalalod, hatira saka. O hatini kasinawan, to itira kalalaisian niyam 山东省 haw i. Tayra to itini ya, cecay to ra ya ko kif to no soda i fawahan. Itini ko potal sa no to'em sato, ko aca sato. O kira, o hadak, lalan amin, o malasoda ito. Ya malasoda nimaan kora lapisi. I roma, ya to, samaanen talacowa. O masadak kiso, samaan sa romakat tora soda. Samaan ora soda i, Wasa ta nisariyan ya, nikanan ta kiso, patala ni kaysing, rasrasa. Hatira sa ni karasrasa nora, sora na ni fafekang. Wa tira siyasi, siyasi, wa, yuki, yuki fori. Hatira saka i loma', i loma'. Sa i tekok sa, samaanay maikoren ko lapising haw. Iraay ko kapowa. Iraay ko mina'angay ira a kasoy. Mana kasoy ya? O talod. O itini to kacingelahan haw i. Sacikacika. O sa ini kilim to talod. Kokohen nira. Ala na panokay pawali nira. O, pas nira i soko haw i. Maraw sato ko hatiniay o tiposan, kasinawan, kasodan. Ora arapit, arapit, arapit han nira paradotoc, tay paro na i kapowa, itini hanay ko mano, o niko ira haw, sa itini, ano kamay ira, milingo, o hatiraay to ko demak ira to no kasodan, cowa to ka pimaan, samaanay, itira to laloma' nora lapising, kasini'adaan to, na mana haw i, ya, cecay ko kira loma', iraay ko kolong ha, iraay ko loco, iraay ko lopa, iraay ko ngafol, iraay ko sili, iraay ko siyong, iraay ko maymay, iraay ko waco. Hatiraay saka, iraay ko koping kiya sa tiya lawa. Antokay, antokay, antokay. Mananamay itira haw. O, kora ko waping. Ya, caay ka mino', o riko' ira haw i, ato riko' to no mi'adopay a manoan a safangec sa. Yo ico, kalising mako to siyan a niposong haw. Ira kiya manoan, ato sapi'adop ko riko' ira, kali to. Antokay, antokay. Siyalay, siyalay, ada, ya. Ya, parakatay. Liki niya, o, wa, sa kiya parakatay. Ay. Ya, sama, o lingas no tamdaw konini. Marikapi sa kiya parakatay kiya. Cu, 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 cu. Hatira. Samaanay. Wa, hatini kasinaw. Rati ko cecay folad haw, tosa folad haw, cowa ka mino', samaanay ko sinaw. O, oya kaliko, oya. Hatini ya, samaanay haw i, tarang hanay kora tiya ira itini, hatini, sato miya, miya kira. Hatira kora no kasisodaan haw i, awaay ko asa, pakacowa ayo marara'is, hatira, naka, Hatira sa i, mi'ol kami ta, tini, fiyaw no ta'angay niyaro'. Tatiya sa, o nikomolingan no sofitay, o ato to kayomiran. Ano mitoyo, ta, i, talalikor sa haw i. Ya kinasarakatay talalikor haw, tayra kira, mikowanay. Micara tora asa, nga, comikay itira i, tayra, ko niso. Cowa to ka hatira. Kina talalikor paini ya. Ay. Iyo, ico, hatira, pateng tayra i fofokod. Kacomikay naw, awa. Cowa to pitengil. Tora to no adapa, tora to ko haw i. Itira ya rasras, rasras to sofitay. To, mamicomod tora i ataw. Maososo e, micomod tora i ataw haw i. Ma'asef to, ma'asef to i. Ya ota, sanay to. O, hatiraay ko kalaray sa, tengil haw i. Mafana' to kora ko santa. Ya, tayra kami tora Cinang, Cinang, katimolay no Picing. Nati ta'angay ko sokay tira. Awaay ko adipel nora niyaro'. Ta'angay kora niyaro'. Saka, watamaay kiya mako. Ya, mala 教林平 kiso sa to kata. Kapacici kako, han ako kiya 连长, caay kafana' to caciyaw i, maan han ako ko sa, 没关系，没关系。 Tatoy ako tilid to asa pafeli. 教林平 han, o cowa no 连长。 Ya, caay ko 连 haw i, somowal to madengan no mako ko sofiday. Saka, 第1排、第2排、第3排。 Ora 第1排, madengan, sangkopang. Hatiraay ko ka'aloman no cacay a 连, mala 教林平 iso to takowanan. Oya nakaralimok niyam itira tora cidang haw i. Nikowan kora ya o taray haw. Patefotefo kora tomoray ya o taray. Matafesiway kora niyaro'. Capisawad. O honian to no salifong haw. Tada mapinangay ano mitafesiw korira. Ta'angay a hatiraay o kita. O fesiw, fesiw, fesiw sanay. Ira no kalokowan a pilo, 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 pilo. Oya, o ko sarafi, saromi'ad. Sa o kararay. Kawasi, mitolon mako ta 连长. Pang! Sa kiya ta'angay a timera no salifong i 'ayaw niya. Maroka, malafis kiya mako. Itini to losa ko. Maroka ako itiya. Miniwinay kako to folad. Sa mani, itira i to losa ko nga'ay a romakat. Atiki ira ko pakotanpi, tiya kinarecik no pakotang. Saka miniwin, kaitawan kiya mako a toros, hatiraay saka. Itini haw i, ya manga'ay to folad, patikolay sa masowitay. Saka itini sora tala timo, o sato kami. Ora han to ko cantang. Ci'icel, ci'icel, nani a misay, 从东边来的 ya. Ora no asa itiya. Itini haw i, ya, malikot to kami, itiya tora sico. Sico a itiya pahanhanan niyam, tahira i, talo tiya pahanhanan kami to sepat a folad. Mitala to langangay cidal. Taman ciwnikas tahira i kami. Tahira i sikac, pipahanhanan niyam, itiya tora sico a ciwsiw. Itira to haw, malikot to. Likot to no, ano, o sowal matira haw. Cisafoway ko fang no sofitay no ko cantang. Milikotay kita rana hatini sanay. Madengay a mafolok i koki. Ini ira i singko. Manga'ay ako latek ko kakakaad to ni kaotan no sofitay a midipot itira ta'angay a maci. Hatira saka. Kawasi, ya, namo a 连 haw i, sa itini taliyok nora maci ira ko tokos. Ira tokos i, itini pina'ail i sano haw i, pisimawen to kitakit kafokang o niyaro' to, itiyaay kori, o ta'angay a niyaro'. Sa, masaromi'ad kami, misimaw itira. Awaay ko nipawsay tamiyanan to kakaenen. Ya, capisawad kora, ko pikakowan norira, awa ko pakayra a masadak. Masadak kami sa kami. Ira to kora ara. Masadak ko ngangan, masadak ko ngangan nira. Naka misakerekereng ko romi'ad haw i. Nikini haw i, ira to haw a sa'alongayofan sato. Orira, amarang to sa'alongayofan, ora sa'angafaan to ko ada, tira, mirawday, naka, oya to ci Afelengan. O Afelengan o kaka ni Kasangilan, ya mang milatatoy, ya palipi'ay a kowang ci Kanciw, ne, 总机长, ya, tayni kafekang no Tiyafaw kami sanay. Ya, o nga'ay no Tiyafaw kami haw. Tayni kafekang nga'ay a sino sa tini, sikan ini kowang. Saan kiya sowal nira. Ca tayra to haw. Oya pika, kar, ano terep. Ano terep, ya, kata mira. O maan, ya o maan kako. O, 冲锋枪 kiya mako a nitatoyan. Tayra, tayra sa haw. Hatini sa, hatini. Aya, aya, aya. Samaanay to kiso, foli han ako, awa to. Tangaf saan to kini, i tayni to na ngoso ira i. Maalaay ko ira kami ini, ano, tangaf sanay. Ya, micomoray kora kimera itini kano nora tangila. Masasak itini, ya, kayfatang hananay tiya. Masasak, pak sanay. Miftelakay o masadak. Itini, saka, tengaf sa konini. Ayo, ayo. Oya to na, awa to. Oke. Comoka, ano ko. Patayra kako i sinsay ko sowal. Pakacowa, tomanay. Ya, ora ni, ira ko ada'ayaw a. Hatira saka. Rikini, ita sowal ka, to niya misimo kora ya. Hatira ita tiri, itira, raya ra, saan to kami ya, misimo to nira maci. Saka, ano misoran so cilalan to haw i. Rofaan to nira kora o maya. Ya, niyaro' a sofitay. Hatira saka. Itira to haw i. Papacem sa. Sowal to kiya Kowaping. Ano Kowaping si, o siping ora, o sacero to pakotay to, awa ko sofitay haw i. Niyalaan ko hakotay ra. Aka, samaan ako, wafaan. Wafaan nira ci Aponan. Wafaan nira. Manengnengay, macokacokay kira. Itira i kano kami, macokacokay. Nengneng, ano niyam kasi, ay kora haw i. Taflik sanay kiya Kowaping. Makowaay no ada kiya Kowaping. Ora to haw i ci Aponan i. Nga'ayay ko ira kira. Onini kora tatiya ira. Comikay to talafekang. Laliwan to kiya Kowaping. Ora to kiya Kowaping. Misamaanen nira. O no maan ko matamaay na, o tiyanan, o owahan, o owahan. Laliwan to ni Aponan, hatira i. Ya, tayra to itini, o ma. Ira ko ising ita, ta, tayra, miniwin to ci Aponan. Aka kami atoranan haw i, o mamala namo kami, o mamala ako kami, o mamala fiyo kami. Ta papacem, papacem sato haw i. Hatira sa, awa ko niposaay. Coto kafana' ko linco ato, o samaanay, ya, caka lahok kami, caka lafi kami. Hatira saka, itiya to kiya mako haw i. Ya, misitala, anca pahoni so ko kowang ako. Micomoday kora ada. Nengnengan to ko coco' no timera itira o maan no tiyaw. O to asa no sera sato. Hatira, o timera ko niposaan tamiyanan. Saka, ora na ya, 冲锋枪, 冲锋枪, ano kowang ako. Saka, maroka to kiya mako itiya. Maroka, ya maanay, na kamay ko, ya minokay sa ko hatini sanay ka kamay kiya ini. Cowa ya, ini, itini matamaay na timera kaya, ini kina, ini masasiropa kina ya tawra ka. Ini, pecas ya 冲锋枪 ako. Saka, o, karay sato haw i. Laliwan to kiya paw itira. Ya, mira to kiya tatolo kiya. Tayra to ko kiya katayra niya, tayra to ko i. Nilakoy to ko kosi. Ayaw, koriya, ayaw, ayaw. Wa, o sa ko Miraralingay. Sa'akes, saan ako. O manokay to micoro'an no, ya, sofitay, patayra to ra isi. Hatiraay saka, hatiraay, kiya, ano, mana ini, o kiso, ano, kiso, nga'ay to kiso, ano. Samaan caciyaw. Mana o kanan nira o liway. Hatira haw saka, niya, mana cinos to kami. Aci Aforongan, saka, kako to haw i, misarakat kami. O nga'ayay ko rakarakat, tayra to kami 副机长, mikalis to hikoki. Mikalis to hikoki, patayra to kami Tainang. Tayra sa i Tainang, tomas sato ko tapang no Komintang. Militemoay to, micoro'an no hikoki to makokaay. Nantira tora piro'odan. O tatiihay ko mokah, cato kaliway na. Mana haw i, o nga'ayay o, saka, tayra kami itira i Nancing, pakaysen tora kami to Cinamaray, tatimol ko tati, o tafesing niya makosiyangay. Tayra kami kowan to katimol ira, itira kami miniwing. Itira kami 3 a folad miniwing kami itira. Paciay to. Tayra to kora 共产党 haw. Ora, o to ko pinang, saka oya ta pipaysingan niyam haw i. Ala, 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 sato ko taw. Ya, samaan to kita, saka, kami tatoroay kami Taywan, paira kiya cecay. Wa, mi kiya cecay, manang, o, itira i Ancoh sanay kako i. O, kako i, samaan kita sa. Mata kalisin ta to kisiya. Himaan tatalacoay to. Tayra tayra i Siyangay. Kalisin ko kisiya. Mananga'ay ni kalic. I coro'ay to kasoy kiya kisiya. Patayra i Siyangay. Kalic ani kapkang kasoy haw. Caka fana' kora ya. Ya. Ofang ani kiya kasoy. Itiya ino ko. Tayra kami Siyangay. Nanay i Siyangay ko tamdaw. Ato nifawahan a kakolah. To, masi to tamdaw, misi'ayaway to cifar. Saka tatalacowa. O mapiliyas to tora talo. Saka, itini kita kongay. Aho ka, aho ka mo. Saka, itira to, kiya han niyam. Ona ya tayni sa Koping. Nako so, isarakatay to ato ko tapatapang tayni Taywan a milaliw, o pakanalikoran sa to kora, ya, comod han niyam, comod han to kalic, ano cacay a kapikalic itira kami haw. O ato Cilitalo, atike, ano mamawali, anini minokay a caca ko sainayan, anini a minokay. Ta, sacini, patikoray sa tayra, cifafaayay to talo yo, patikoray, mana, pipangkiw to ko misan a to minokay, masamaanay. Hatiraay, naka mikalic to kami, nikalic kita i, ano talacowa ko no cifar, mahaen samaanen. Ano i cokay cangra nira itira sato kita, mahaen samaanen. Sa ko kasasaw niyam tatolo. Cira ya hawa. Ya, nenok se. O kilo, mana nenok se kita itini i Taywan kini sa. Mapol to kami, mapol to kami. Mana kona paysi o kini, sapikalic to kisiya. O tatayra o, ora 'orip, itira i kilo. Tora kapodan no niyam haw. O kalimot to, caho katayra. Cang ko posong aca, ko katayra. Hatira saka, pakacowa kita sa. Pakira kita i katip, kalic kita to kisiya. Kalic kami. Ano ko sa kami, tayra kami i Takaw. Tayra i Takaw, mana to ko kalicen ta sowal. Kalic to kisiya, talacowa. Ano sa, ya kisiya itiya tayra i Limping. Awaay o tayra i Fangliyaw. No kadipongan o tayra i Limping. Ira ka pikalisan nira, saka, nika, tosa to romi'ad pikiwayan, ya, maan sa pikalic no niyam. Ira ko faki niyam, ira ko lifon, aca to faki, ya, aca to toki, ya, aca to cangaw. Kantangan niyam ya iwan, ano awaay kora maan sa pikalic. O rento itira sa i Kilong. Ano mafana'ay to demademang no mifotifotingay, makena awaay ko mifotingay itiya. Ay, ira kaya, makatayra to kami limbing. Ya, ira ka mamang a payci. O, tacoki, talaposong kami. Talaposong. O reng a payci. Hatini sa kona payci ako. Cowa ka tahira posong ni. Tahira itira i kiso. Tamali, saka sowal ira. Ya, ay, tahira i, maling samanen. Tahira han kako. Kalisto kami. Sa romi'ad kami. Cowa ka hatira makapah ko, ya, nanghay to, mimingat tatodong sa tayal. Aw, itira takidis i Kalingko. O, icowa kora tayal, itira sa kora amotoay. Ano comiliw to mamang o terak. Tayal to kami i riyar. O, hatira saka. Dikeni haw i, ya, tahira to i Limping, kalic kami to, o, paso. Manikaway to paso itiya. Tira saka, ya, ano ira sa ko micepetay to hanan. Itira sa to paso itiya, maling samanen. Tayni to itiya. Ato ay ko micepetay awaay. Tira saka, ya, tayra to kami i Tamali. Ato sasomol ka parakat, sapasowal naniyanan. Tera, tayra, anira kami, ya. Tora 公路车站 na tira tiya, tatihi tiya tintong, kami siya, tayra nira kami. Aya, tatataw, aya, kini, aya, rakat to, ay, atip. Ano, icowa to, ano, macahiw sa i, kaenen to ko talotalo. Sato kima ko harateng. Rakat sa ko talati. Tahira ko kakimo no pongodan, romakat. Ira i kiya malitengay i, ira finay i lalan. Tiraay. Ay, so, faki, ano. Ha? Ima kiso, o, 'Amis kako, ano. As, mana o Paping iso kini saw. Ay, mana lokay ako mini. As, ya, ta cowa kiso sa i, faki, ano, itini to ako misimaw to kolong ako sa. O soy maliyoma ko Falangaw, i katimol no pongodan. Ano hatiniay to mafana' to, iraay ko singasi kiwkay ano sanay. Wa, mitooray to itiya. O, paro no loma' niyam ca, mamaan ca madi. O, mafana'ay ko rira ca, ya. Kima kiya. Ca, wina ni ca fi'ik. Wina ni o ninting. Ano tayra sa ni, kami pongodan i. O salikaka kiya, ko ina, o mama i, o asa takowanan, o ira, o saka'orip ako. Tira, kaka, ini to kako faki, pacafay tisowanan, misimaw to kolong iso. Aya, awaay ko na haw, awaay, aman. O, icowa niala. Katati ako ada. Maketo han ako to rakat ako. Aya saw, aya saw, aya saw, sa kiya malitengay. Anini, nengnengen ako, ay, ini, itiniay kako mafoti'. Awaay to, o roma to ko tomiray a kira. Tira ko hatas no rarom, anini. Saka, mapasok to pacel ko rakat. Sato, cini ko kowaping anini ko ni. Ya, mana ira ko ya tini, susu ya sanay a, ciwci ka ya kahengangay. Sama na nira i singko. Ano, macepet ako, Nani tiraay kako han ako i, ano pa'ayaw to nako Waping han. Hato ay ira ko mamicepet to Waping awaay. Raka, tayra ko i Pa'anifong i, miontokay ko Pa'anifong. Ontokay kona niyaro' itini. Aro, Apingko, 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 saan ko manga'ay itira. Ora, malitengay Apingko. O Apingko kako saw. O 'Amis kako, o 'Amis ko Apingko ni. Malahokay to saan. Caho kalahok kako, ama, ira kiya holoan. Ira kiya, tayra i congka, patakal. Ya, satadengadengal sa kako to. Ya, caay, nika, ira romi'ad, piliwayan. Malonga to romi'ad ni. Adina haw. Ya, liki, mafocol to kako, ontokay ako, nokay to ko kay. Romakat to kako. Tayra kako a tolong kira. Tongatongay ko cidal. Tongatong ka cidal i. Nika, nengneng han ako pasi 'Amis. Takal sato ko niyaro'. Aya, mana hatini, lasaw sato ko niyaro'. Tacowa ito kini. Ira yo kini, kiya kalomadan ko 'aloman. I ka'amis no Tadiwan. Saan ako. Ka'amis no cinciya kiya. Tira, kaka. Tayra ka timol ira kako i. Malitemoh a ci Saytaw. Saytaw fa'inay ni Kolas o Manto. Maray wa, ira ci Kesay. Sa ko sowal ni Kolas. Ay, misira, sa, tangsol mafana'. O kapot aya wawa. Ay, mafana' sa. Ay, kiso, mananga'ay ko no kayso hani. Ay, ken, o Kawas to, o mikitingay atek, han ako. Mana o to kiya loma' niyam, ay, awa, awa, maalay to no losis, tokitok sa ko faliyos, awa, awaay to kiya loma' niyam, awa to loma' itira. Niya kalafiyafiyaw niyam itira, awaay to, tira saka. Ira sa ko sowal ni Saytaw. Ay, kiso ita, mapatayay to ci Wina iso sa. Cekok sa ko aya. O ina ko niyan nana, minokay manengneng ko ina, o ama, salikaka, salako i, mapatayay to sa i. Ha, ay, maling sa mana. Mapatayay sa i, mapatayay han, han ko han ta. Tayra kako roma na maman ko nga'ay ci Masi. Ya, tikira ko roma itira tora katimol a ongong. Ya, katimol a ongong kiya roma ira. Ya, mala ci Tawsoway, tira saka, mala kako, kaka, ira kiya pakatipelalan. Ya, harateng sa kako, nani tini sa kako i, piraisan. Ano awaay ko i, han ako i. Tatoya cato kowang. Ano papinaay ko maha, falsiway no timan no rato, micikihan ako i. Mana cafak ano malitengay sa. Sakiya han, ciya poloso. Aro, ya katip no loma' na maman, a ci Masi. Kawasi, ira ka ci Kayson. Itira ya malo, niyara ni maman ci Kayson. Aka, no, masarakay ni sawsaway to, siw ira. I katimol no loma' ira, ira ko pikananawan nira a cacas. Ya, cima sa sati. Ha? Ha? Ya, law sa takowanan. Ha, cinga to, cinga to sa takowanan. Ay, miso apa, ano, mamana sa. Teli an nira kiya siw ira kiya, ya sapi, ya, i sawsawan nira, micomod to. Ya, ira o ma ci Masi. Ya ci Masi o ma, mitektekay to fasolan. Ira saka. Ya, ira to, ta ci Masi. Ya, micomod to, ya, kiso, ay, sa ta, isa, ya, akong ci Masi. Ay, ito kako. Kato ka laloma' o harateng no namo. Kako, maliwinay kako, mana, ay, mana mafana' kiso. Mafana' ci Saytawan i soni, tiya timol. Nako. Ay, sasato, ay, taw sa. Pali to mas to hatira sasowalen. Sa sasowalen, ay to. O fahal, pakaenen to, patapatay. Nako. Tira saka, misomok i loma', misomok i loma'. Cakay, cakay. Ala no ko cina, falasi'en no anga, o sowal no malitengay kora kiya saw. Ala, hay, hatiraay, anini. Misakakarayan hananay to kita. Ira to ko iniya, sowal, inay, ma'oripay a Kawas. Misanga'ay to ta'afan no karayan. O ngangan nira ci Yis hananay. Itira ito ko palawina, awaay kiya liteng hananay. Tatata, micomod, awaay to ko lisin, awaay to ko maan sa lisin. Tatata, micomod. Taro' niya, caka na, caka. Ay, falasi'en ako to sina hana. Caka falasi'en ako, ma'icel ako, malitengay. Awaay to ko tira lisin, awaay to. So, sowal ira. Ya, cowa han ako. Cowa, awaay matengiltengil ko hatiniay no sikiwkay hananay. No 'oripay a Kawas hananay. Solinay a Kawas, solinay Kawas no niyam. Wa Kawas no mita. Iniya Kawas no tato'asan hananay. Cowa Kawas ora, o akoma hananay ora. Solinay Kawas, ora ci Yis, ira itini kakarayan. Misanga'ay ta'afan no kakarayan. Ora sera ko mira a misanga'an. Awaay ko lisin to maan aca. Tatata micomod. Aka pacici, aka pacici kako. Comikay to tayra i loma'. Niya to mamang cina, patela sini falasi, falasi an tira, comod to kako. Comod to kako haw i. Cina ya nga'ay kamaro' niyam, itira to, ya, lisili sato kiya akong ci Masi haw i. Naka, hatini, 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 ay, han ako. Naka, kafana' sirat ci Fayang. Ay, salikaka. Ay, mana aca. Ay, mana, ino, ay, kiso hari, ay, kasapaan mana ira kiso no kay. Sirat ci Fangod, Fangod na tiliw, wa ira ni Suntiw i pasawali, tira saka, ano sawni, sa ko sawni a, wa maci, maci, mitolon sawni, kiso i, mamatang kamasa tiniya, ya, kini a mamata, sa ko sawni a. Ya, o haso iso i, amano ko sowal iso, o telepan, tengil ano ko sato no, o niyam, sa ko sowal niyam, itira to haw. Makantoay kiya tatosa, ci Fayang, ci Fangod, ya, ci Mali, ya, ira ko sili, ci Kayson, ira ko sili, hatira saka, ya, aka cengaw, ya. Ati, cengaw, ano, pisili, mangyangya, ha, mana mangyangya, matirtir, mana matirtir, ya, ala, ya ka pitolon nira, pasira to. Ya, hatiraay mo, mimaanay kami sawni haw i, mitolonay kami. Ya, pakafana'ay kami to Kawas i kakarayan. Ora ci Yis hananay, ora misanga'ay to ta'afan no kakarayan. As, so'elinay sa kora Kawas, o Kawas hananay ci, matira sa, o mikamisama sa kiya sa, o Dipong, cowa, ora na, o tamdaw kora, ya, ci matira sa hananay, o tamdaw koranan. Ora ci Yis hananay, o maro'ay tini kakarayan, palatepec, palapakoyoc hananay ko 'orip ira, tayni ano mapacek, awa mikawayay to comi no mita haw no kakarayan, hatiraay kora ci Yis hananay. Sa ko sowal niya akong ci Mali, hatira sa, kairaira sato ko, o caciyaw niyam haw i, Itini haw i, kerem sato ko to'eman haw i, ya soni, cowa ca 'aloman ko salikaka, samaan o na loma' itiniay kami a milihay, ya ko sowal ira, mako lihay, mitolon, mitolon, tolon, tolon sa yo, mitalikan a mays ko tolon, han ako. Cowa, o tolon han, pakafana' to Kawas, pakafana' to Kawas. Ha? Pakafana' to Kawas. Hatira saka, samaanay sa kora Kawas. Caay ka nengneng haw i, o faloco' ko pi'arawan sa ko sowal ira. So'elinay, cakerkerem to ko romi'ad haw i, samaan, samaan, tomes sato kiya loma' na masi, tangay kiya loma' ira. Mana hatini to na kiwkay kiya loma' na masi. Matomes to itira, nani cowaay kora salikaka, tora sa'atosan a motaw coni. Antiraay itira no 'amisan. Ka'amis no 'amisan, ca cima paka'amis ko loma'. Ca tangay. Iya na piyo katimol ira. Itiya i tatimol sa, tini siyaping, antira tira ca samtayan, na sonay katit to katayra. Itini katimol na o tiya, na iya citawso. Hatiraay to, rarayaraya ko siwkay no malitengay itiya. Hatiraay sanay ko sowal no malitengay saka. Ya kiso, ta sowal no kiso. O titi niya ca kiso mitoor. Ano mitoosay, to sa kako. So'elinay sa ko sowal tora, so'elinay. So'elin, nengnengen to, mitolon to, o salikaka. Riri, serat, ci Ngayang aci Aso. O loma' na Ngayang aci Aso. Itira to, itira i pinaan a tokos, katipela ramen. Tatiih a kiwkay. Awaay a kiwkay itiya. Hatira saka, ira to ci Ngayang. Ira to, aw, haleluya. Sa, ya mamaan ca ama, anak. O kira caciyaw to, haleluya hananay. O rengko, ayaw, makena sa, hatira sa, o kira, haleluya, o aya miciso, hatira saka, han sa ko pitoor saka sano yana, to rarayaraya, tayra to haw i, papacem sato, tayra to kako iti Paping, itiniay to ko loma' ita. Ano itini katip na kiwkay na Papian, itini ko loma' no niyam. Itini kano na tokos. Hatiraay. O niyaro' kora mamin, marayaray tayra ka 'Amis. Awaay to anini, malikelonay milawday to o lalan. O, hatiraay saka, o satini. Tayra na ako kora sowal to, pitoor ako to Sin Yis kiwkay to, nanitiniay i Taywan, tayni Taro to, mamafana' kako tona Sin Yis kiwkay to, na kapitoor nora malitengay ci Mari to, na mitintoan a Ngayaw aci Aso, hatiraay. O mako a pitoor to, o ikor i, o pisangato to, o kiwkay itira i mali'iway ko ha, sasowal no mako, akan sowal a misopan no kita, hatira sa ko, tora sa ko ngiya tanan, haleluya. Amin.